Федеральный государственный верх стандарт индебилинен черчене предметен чахану скололарга лаппа сарбой быттыра сахасырын учуталарын лаханнык долгутар. Бутул Илья Винокуров атынан намнағы педагогическая колледжка ырытылыбыт семинарга республика технологияға уны черченеға учуталара түмсен сейхелей кепсеттілер. Семинар Ытылыбытсерен Намнағы педагогический колледж Черчене учуталларын иден уэртен тахарар республика вераған бир бастын кыхаты болар. Маны тыхынчы 965 сыллақтан күн бүгінгі дере 4-5 выпуск ухуюллан тақсыбыта. Черчене оны технология учуталлара Хотугулу Линге Федеральный университет преподавателері түмсен семинарғы опсая сетті 15 кихи кыттыныла. Бұ предмет саңа олық тахы мүніктеха сайды нехерен опытта учуталлар мастер-кластаргар онна аға суроктарға көддірділер. Білген Черчене еще компьютеры кыты сілбеген ете комп автокат, архикат, инден программа ларакта кустяхти кирен черченене олор, ангарда селилерине рабобака компьютернан 3D моделирование инен ораннар холабра, үчү бөлөлөрүн ораннар улхан конкурстарга бардыр кытта жаллар. Государственный верх саңа стандартын барыла черчене предметин осколага верети толору чахан токтодору иддир. Осколаларга черчене чахан сарбыйы учуталары рабобака орто онна үрдүк верх кыхатын үлэхеттерин эмие долгудар. Билинге сайдар уяга технологический верх тэхин инженерный кадр ситен котон тақсыта, аан маңнай осколар кенеттен олық болан тақсыр ден опыттағы жұталар тоғылан бәлейтілер. Тұтылла тұра дейлер бұл сұлулара, сол бұт оңғыта суық болуыта, горней инженерді шақтаға білін керенерелер сақайырға, олар бұл сұлулара, тыс табар етте бейі инженерді кадры итен тахар бұтытан таққар, оны бейі бастығы олық берер жонлар болар бұл учуталар, бейі қа өте бір біне күйіскі долгутар. Оғы политехнической сфераны инженерный графический грамотнаға білек тақтиханы бұн. Все-таки тон анығы үйе сайдыдығар хайдақ инженера соқ бейге оларуқ бұты. Семинарға үгі сұтыдық тұрар бапростары ұрыттылар. Түмікке өретер қачыстыва тағымын үрдетеге тусетейлерін келдерін Саха Республикатын онына Российской Федерации өріқтәңінің министері сөветегер сұрық бәлімін әділер. Нүрген Арманова, Юрий Христофоров, Саха телевидениетте Намылуға.